Bu sta filís na bu trabadju? Bu sta filís na kel ki bu ta faze? Bu sta realizadu na kel ki bu ta faze? U kuzê ki bu ten stadu ta faze dia a dia, tudu dia, pa bu ser riku? Bu ten stadu ta trabadja inkansavelmenti? Bu ten stadu ka ta durmi? Bu ten stadu ta faze bu trabadju ser rekonhesidu i bu trabadju ser valorizadu? Bu ten stadu ta konkista más públiku i bu ten stadu ta konkista más guita i ten stadu ta faze sonhus di algen torna realidadi? N ten serteza ma ten monti algen ki kre ser grandi. N ten serteza ma ten monti jovens di Kabu Verdi ki kre realiza tudu ses sonhus i djuda ses familia i ten un vida boa i konstrui algu grandi. I ten montis artista na Kabu Verdi ki ten stadu ta konkista algu grandi, ki ten stadu ta insentiva joven. Joven, ka nu spesa pa nu insentivadu tanbe, nu kore tras di no objetivu, ka nu para, sen para, inkansavelmenti nu ta konkista tudu kel ki nu dizeja.